esta secadora está haciendo un ruido bastante molesto. Y mira, aquí tenemos la causa de ese ruido. Esa polea o rueda que sostiene el tambor ha estado muy atascada o retrancada y por ese motivo tenemos que cambiarla. Extraemos el soporte de la polea y la arandela, que esa es la arandela de seguridad de la polea. Esos pelos que estamos sacando son los causantes de que la rueda o polea se haya atascado. Ahí podemos observar el desgaste de la polea. Limpiamos un poco el eje y extraemos otra cantidad de pelos. Le aplicamos WD-40 para garantizar una buena limpieza. Limpiamos un poco también el área. Lubricamos. Y vamos a colocar la polea nueva. Ahí podemos observar la diferencia entre la polea nueva y la polea desgastada. Regresamos todos los componentes para atrás, rectificamos la arandela de seguridad y la colocamos en su sitio. Dale like al vídeo y suscríbete si te está gustando. Ya que estamos, vamos a darle un poco de mantenimiento, limpiando y lubricando la otra polea también. Mucho cuidado con esta chapa que te puede cortar los dedos y dale like. Como pudimos escuchar, ya no está haciendo ruido. Le damos los últimos toques. Colocamos el filtro, siempre limpiando. Y listo. Dale like al vídeo.